Para sahabat Nabi zaman dulu, mereka khawatir ibadah sunnahnya tidak sempurna. Ya, ibadah wajib tidak sempurna, tak? ketika mereka tidak bisa melakukan ibadah sunnah, mereka tidak bisa menyempurnakan ibadah sunnah. Mereka sangat khawatir. Kita cukup di bawah mereka, yaitu khawatirlah kita kalau ibadah-ibadah wajib yang kita lakukan tidak sempurna. Wa inna hadhil ayah kana fi minal ansar. Ada pendapat lain menyebutkan bahwa turunnya ayat ini sebabnya adalah satu kejadian yang terjadi pada seorang laki-laki dari kalangan Ansar. Jadi sahabat yang lain, kejadian yang lain, tapi kejadiannya hampir sama. Sebahagian ulama mengatakan sebab turunnya ayat wa yufiruna ala amfusi walau kanu walau adalah kejadian pada seorang sahabat dari kalangan Ansar. Bagaimana kejadiannya? Wa al-Hasan. Al kejadian tersebut adalah seperti apa yang diriwayatkan oleh Al-Hasan. Anna rajulan asbaha ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Suatu pagi di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang laki-laki yang sedang berpuasa. Falamma amsa lam yajid ma yuftiru illa al-ma'a Ketika sore hari tiba, Laki-laki itu tidak mendapatkan apapun yang bisa dia gunakan untuk berbuka puasa kecuali hanya air. Maka ia minum air tersebut untuk berbuka puasa. Tsumma asbaha sa'iban, kemudian besok paginya ia puasa lagi. Falamma yajid ma 'alaihi illal Sorenya dia tetap tidak mendapatkan apa-apa untuk berbuka puasa kecuali air masyaribah lalu ia minum air itu untuk berbuka puasa summa asbaha saiman paginya lagi besok pagi yang ketiga ia berpuasa lagi falamma kana al yaum salis lalu pada hari ketiga itu ia berpuasa ajhadahul ju lalu dia di bah oleh rasa lapar yang sangat parah. Heura kada puasa, gebu ka bubuka puasa to mun imti. Tengga ba urang cukup dikah. Bak puasa urang boleh. Fa fatina bihi rajulun minal anshar, lalu keadaan orang yang berpuasa itu disadari oleh seorang sahabat Nabi dari kalangan ansar. Itu contoh paliman kal heuro kuasa le kenya. Heuro kuasa do ipi yang nang kuasa. Lung tu kui lo. Ya. orang lain yaitu seorang laki-laki dari kalangan Ansar mengetahui keadaan orang yang berpuasa itu. Aduh tegak heuro kabupaten kuasa Lalu falamma amsa'ata bihi manzilahu faqala li ahli. Pada sore hari yang ketiga, dia laki-laki dari Ansar itu mengajak orang yang berpuasa tadi ke rumahnya. Maka jauh rumah. Ada punya sukunya dan jauh rumah lu. Jadi rumah lu tak buka puasa. Nah, itu nampak orang puasa ni. laki-laki Ansar. Fakala li ahli. Lalu ia laki-laki Ansar itu berkata kepada istrinya, Qad nazila, qad nazala minalailah daibun. Malam ini, kita kedatangan seorang tamu. Nah, jam dan dan malamnya. Fahala indana ta'am. Adakah makanan di rumah kita? Tanya apa -apa. Una, tamagun. Ya, tanya Faqalat istrinya menjawab. Inna indana minat ta'am. Ada makanan di rumah kita. yusmiul wahid. Tapi hanya Kumpul tu satu orang. Na lu maguna mengkana rumah tapi hanya tet untuk hidraul lebai. Wakana keduanya suami istri pemilik rumah itu ternyata saimani juga sedang berpuasa. Kurunya mandua ke pintu puasa rupanya. Tambah ngejemeng ka lero berarti urang puasa. Walahuma sabiyun dan keduanya memiliki seorang anak kecil anak kecil pun kan butuh untuk makan artinya sekarang di rumah itu sudah ada empat orang satu orang anak kecil dua orang pemilik rumah suami istri yang berpuasa dan satu orang tamu yang diajak untuk berbuka puasa empat orang tapi makanan yang dimiliki hanya cukup untuk satu orang kata istrinya suaminya berkata kepada istrinya Inna nata'imu dalika fana. kita berikan saja makanan itu untuk tamu kita. Khun ba promoto. Wa nasbira laila. Sedangkan kita bersabar malam ini. Tanyo hanak be tak panjung sapu malam tu. Tapi tu jamai tanyo kita. Jamai urang tu kata. Kadua tu kuat tu buka puasa ngati Tapi ke jamai tanyo dah malam yo. Khun ba promoto. Rupanya perubah cocok ke lakuk, yang nak cocok, yang nak cocok, yang nak cocok. Sebab abu itu tak nak pakar dengan saya, yang nak cocok, tuan perubah, yang nak cocok, yang nak cocok. Tuan khat ni, yang nak cocok, yang nak cocok, yang nak cocok, yang nak Rupanya perubah cocok. Fanau fanu mi sabiyah qabla waqti isya Lalu kata suaminya kepada istri, mereka berdua sabar. Lalu bagaimana anaknya tidak makan? Kata suaminya, tidurkan anak kita sebelum malam gelap sebelum isyak jadi orang jamun kan isyak ke baju makanan apa eh ayu boleh nak minum, bah dengar di dalam malam kan hmm. wa idza qarubati ta'am ketika makanan sudah dihidangkan katanya kepada istrinya fa'at fi istirahat padamkan lampu Pat eh ka makanan ka de buhut tanyo mandung gunan tul hetnya nian lampu na pulut tok payah sokot hatta ya rabbai fa anna na ulamahu hatta yasyia sehingga tamu kita berpikir bahawa kita ikut makan bersamanya sehingga dia bisa makan dengan kenyang ai mo nyau pengeh lampu kai de pujih sagai tamajuh tanyo hana tamajuh mo nyau leng lampu lampu ko tamajuh wajuh hukuman dalam tukut handuh ingin dia jamai bahawa kita tanya oh anak maka dia mengakai dengan perumah dia lalu dia buat makanan tak boleh lembu baik dia pun jamai tanya oh anak datang wajuh dia fikir je tanya oh anak datang wajuh fikir je anak malai faja'at bisari datin fawawah lalu istrinya membawa satu mangkok kecil bubur lalu mangkok kecil yang berisi bubur itu diletakkan di hadapannya. kemudian istrinya mendekat kepada lampu minasirat ka tasluh seolah-olah ia ingin memperbaiki lampu tersebut. Faat faatku lalu dimandikan lampu. Fajr al ansari ya tahu ya kasah bayna yadi Lalu pemilik rumah orang Ansar tadi meletakkan tangannya di mangkok tadi di antara tangan tamu. Nah, maka mangkok itu kuduk jaro banyak. Kecek dan tamu jaro kuduk mentang. Walayakulu syai'at padahal ia tidak makan apa-apa. Ba'akala akalath hatta asba hatta ata ala fi Lalu tamu itu makan sehingga apa yang ada di dalam mangkok itu menjadi habis kadronya. Falamma asbahal ansari sallama Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Besok paginya sahabat Ansar itu ikut salat bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu salat Falamma saliman Nabi sallallahu alaihi wasallam aqbala al ansari. Ketika Nabi yang mengimami salat sudah memberi salam, beliau menghadap ke arah orang ansar yang memberi makan tamu tadi malam. Waqan Nabi bersabda, laqad ajiballahu taala min san'i kuma, yakni radhiyallahu. Sungguh Allah Subhanahu wa taala merasa ta'ajub terhadap perbuatan kalian berdua tadi malam. Allah Ta'ala kekalaun awakah hutang kapi makanan turun yang yang buka puasanya irun ke Allah. Bangga kepada ta Allah Ta'ala. Maksudnya menurut para ulama rabiyah. <Sunggu> Allah rida dengan perbuatan kalian berdua itu. Wa tala hadhil ayah lalu Nabi membaca ayat ini maka ini menjadi sebab turunnya ayat yang akan kita baca tadi yang kita baca tadi itu. yaitu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana dan mereka para sahabat nabi lebih mengutamakan orang lain di atas diri mereka sendiri walaupun mereka sendiri membutuhkan ini kejadian padahal orang ansar tadi yang punya rumah. Dua-duanya berpuasa padahal butuh untuk berbuka puasa. Dan anaknya butuh makan. Tapi lebih mengutamakan kepentingan orang lain yang diketahuinya telah beberapa hari lah lapar. Sehingga dipuji oleh Allah Subhanahu Taala. Yakni kata ulama yang dimaksud oleh Allah itu yu'siruna bima indahum li wa yamnauna anfusahum wa in kana maj'ah. Yakni maksud ayat itu mereka para sahabat Nabi lebih mengutamakan dengan apa yang mereka miliki untuk orang lain sekalipun dan mereka mencegah diri mereka sendiri sekalipun mereka dalam keadaan lapar. The best go putra walaupun drog kedap de Lalu Allah berfirman dalam ayat yang lain. Wa may nafsihi faulaika humul Nah, ayat yang sama itu wal Dan siapa saja kata Allah yang dipelihara daripada kekikiran yang ada pada dirinya, faula ika humul maka mereka itulah orang-orang yang mendapatkan kemenangan. Jadi siapa saja? yang orang tersebut dihindari oleh Allah dari rasa kikir dari rasa pelit yang ada pada dirinya maka orang itu telah ditetapkan oleh Allah menjadi muflihun orang-orang yang mendapatkan kemenangan yakni may may bukhla an nafsi faulaika humun min adabi yaitu orang-orang yang ditolak kekikiran daripada dirinya atau orang-orang yang mampu menolak kekikiran daripada dirinya maka mereka itu adalah orang-orang yang terlepas dari adab Allah. Jadi siapa saja yang bisa menyingkirkan kikir dari dirinya maka orang-orang itulah yang mendapatkan kelepasan daripada adab Allah nanti di akhirat. Hanlehurun nyawa para kena aduh ke Allah semua akhirat. Tapi ketika kita nyo, eh, tak roh daripada rasa kikir, rasa boleh tersebut, seperti para sahabat Nabi lakukan, maka kita akan terlepas dari adab. Ketika terlepas dari adab, memperoleh kemenang, kemenangan. Maka ketika disebutkan muflihun, orang-orang yang menang adalah orang-orang yang terlepas daripada adab. Anak jadi kena Kut-kut kena tapi hana aja deh sehingga tak mau surga yang yang menang nah kemudian satu lagi wa an hamid al-lufaf rahimahullah disebutkan daripada hamid al-lufaf semoga Allah merahmati beliau anna huqal bahwa beliau berkata inni la arbi minkum bi arba'atin wa inkana salafu ala khilafin aku sangat suka terhadap kalian dengan empat perkara sekalipun orang salaf arti salah yang maksud para sahabat nabi dulu ala khilafil beda dari demikian artinya sekalipun orang-orang salaf dahulu lebih baik daripada itu ahaduha yang pertama Antah tamu litaksiril litaksiril faridah kama kanu yahtamuna litaktiril fadilah. Hendaklah kamu merasa khawatir karena kekurangan ibadah fardumu sebagaimana mereka itu para salaf, para sahabat Nabi Khawatir sekali karena kekurangan ibadah sunnah mereka. Samahan bertanya oh para jemaah menurut jemaah-jemaah. Para sahabat Nabi zaman dulu, mereka khawatir ibadah sunnahnya tidak sempurna. Ya ibadah wajib kata sempurna dah. Ketika mereka tidak bisa melakukan ibadah sunnah, mereka tidak bisa saja ibadah sunnah, mereka sangat khawatir kita cukup di bawah mereka yaitu khawatirlah kita kalau ibadah ibadah wajib yang kita lakukan tidak sempur, sempurna minimal mencoba sedekah sedekah wajib khawatir dengan sempurna kon hana tajuk khawatir dengan hana khawatir tu hana butui eta bayu jakun khawatir eh, Yo kena mu kuat tanya upat tu pohom ka kuat jo jo eh ni bah ke terima ng lah Allah ke ngah nyan bu sawan ti rat ni bae athai mu tu dekah tu dekah la jo le tanya athai bae yo jaku bae yo jaku tu jo kadang athai tu mayang tu mayang ngaju hana sawan ti rat tu hana sa hana sawan ti rat baju guna tu sawan bahwa ibadah ibadah wajib yang kita lakukan belum sempur sempurna sebagaimana para sahabat Nabi dulu khawatir ibadah sunat mereka dan artinya level mereka lebih tinggi daripada kita Wasani anta sami' an ta khafullaha fi dunubikum alla tughfar kama kanu yakhafuna ala taati alla tughfana Yang kedua hendaklah kalian khawatir takut kepada Allah di dalam dosa-dosa kalian yaitu dosa-dosa yang kalian lakukan itu tidak diampuni oleh Allah. Ketika kita melakukan dosa, kita harus merasa khawatir dosa itu tidak terampuni, terampuni. Benar tak? Eka ampun Eka terima taubat Allah. Benar rata. Sebagaimana para sahabat Nabi dulu merasa takut terhadap taat mereka. tidak diterima oleh Allah. Para sahabat Nabi dulu takut ibadah yang mereka lakukan dalam bentuk kejahatan tidak diterima. Tanya Hana Bayah Rohena, eh yo tu dosa mentong Hana mampu kaji itu berani. Yang ketiga antas hadu fil harami kama kanu yashadu fil halal. Hendaklah kalian berlaku zuhud pada yang haram Sebagaimana mereka, para sahabat Nabi berlaku zuhud pada yang halal. Jadi, kita hendaknya mampu menjaga diri kita daripada yang hak, yang haram. Jangan sampai makan yang haram, jangan sampai minum yang haram, jangan sampai memakan yang haram, jangan sampai meninggali atau menetap di tempat yang haram. Sebagaimana sahabat-sahabat dulu. -sahabat mereka zuhur pada yang halal. Mereka para sahabat Nabi bukan cuma takut kepada yang haram. Kepada yang halal banyak pun ditakuti oleh mereka. Dulu Kirna pernah membaca tentang Umar bin Khattab. Ketika beliau mendapatkan harta ganimah dalam berperang, beliau menangis. Tinggal para sahabat bertanya, ini seharusnya kan hari bahagia kita menang dapat harta kini. Kenapa kau menangis? Kata beliau, ketika harta diberikan kepada kita, di situ juga kita diberikan fitnah oleh Allah Subhanahu wa taala. Makin le harta, makin le fitnah. Makin le le pakai le Yang keempat, yang terakhir, wa an antuqsi rasyafkata wal ma'rufa ila ikhwanikum wa asdiqaikum kama kanu huma ila ahdihim hendaklah kamu lebih mengutamakan berbelas kasih dan berbuat baik kepada saudara-saudara kalian dan sahabat-sahabat kalian sebagaimana mereka para salaf dulu mengutamakan keduanya berbuat baik dan berbelas kasih kepada musuh-musuh mereka. Orang jamun berlaku baik dan berbelas kasih di masa Rasulullah ke musuh. Lepas itu tanya jina, hai ke musuh ke saudara? Lagi orang yang berlaku musuh ke musuh lagi orang yang berlaku saudara? Lagi orang yang berlaku saudara? Lagi nyan yang berlaku saudara? Lagi orang yang Sebagaimana mereka berbelas kasih terhadap musuh-musuh mereka dulu Berlaku baik terhadap musuh mereka Seperti itulah kita berlaku baik Berbelas kasih terhadap saudara-saudara kita nah, Mudah-mudahan para jemaah Kita bisa berlaku baik kepada orang lain Bisa memberikan rasa gembira Menimbulkan rasa gembira di dalam hati orang lain Karena memberikan rasa gembira, menimbulkan rasa gembira, membuat orang lain gembira, bahagia, senang. Itu adalah bahagian daripada amal yang sangat besar. Min afdalil hasanah, termasuk daripada keutama, seutama-utama kebaikan adalah idkhalu surur ala qalbil muslim. Memasukkan kegembiraan di dalam hati seorang muslim. Minimal, kita bisa membuat keluarga kita, saudara kita masing-masing, merasa senang dan gembira. Inilah kajian kita pada pertemuan kali ini. akan kita lanjutkan dalam pertemuan yang akan datang insyaallah kita tutup pengajian kita dengan membaca doa akhir majelis subhanakallahumma wa bihamdika wa nasyhadu alla ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaihi subhana rabbika rabbil izati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala muhammad صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي عليه وسلم